hkang da ai ga, dawdan ai tara hte matsun maroi ga hpe da, n hkan kau nna na a Karai Kasang Yehowa hpe malap kau ai kaw n du lit ga, sadi nga u da. Sadi nga u, nga re majaw, sadi jaw ai ga rai nga. Hpa majaw sadi jaw ai? Karai Kasang jaw da ai ga shaka ni hpe anhte masha ni gaw malap chye ai majaw re i. Matut nna, daw kaji 18 hpe mung hti mayu ai. Na a Karai Kasang Yehowa hpe chyu sha dum nga lu na rai ndai. Kaning rai nme law, na a nji nwa ni e dagam da ai ga shaka hpe, dai ni rai nga ai hte maren, shagrin da na nga Karai Kasang gaw da, sutgan lu su chye ai atsam nang hpe jaw nit dai. Israel myu sha ni Egutu kaw na pru wa ai mayam re i. Rai timung, Karai Kasang a chyeju a majaw Karai Kasang san da ya ai, lagat jahku hte nga chyu lu ai lamu ga de lu shang ai. Anhte yawng chye ai hte maren, chyeju lu, chyeju hpring wa yang, Karai Kasang hte tawn da ai ga shaka hpe malap ai, jaw da ai ga sadi hte run chye ai re majaw, Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe kalang bai shadum ai chyum daw re ngu. Ya dai ni, nye a mungga matut manoi ga shaka laika kaw na hpang taw nga ai re majaw, nkau mi myit na re, Ashera ga shaka dingsa chyu chyu, anhte ga shaka ningnan prat kaw she asak hkrung ai wa hpa seng ai i, nga i. Lai wa sai ten hta ngai tsun sai. Anhte ga shaka dingsa hpe n chye na ai sha, ga shaka ningnan hpe chye na na matu n mai byin ai. Hpa majaw, i, ga shaka ningnan gaw jahkum tsup ai lam re ngu, gara kaw na lam ni hpe jahkum tsup ai. Daw ga shaka dingsa kaw rawng ai lam ni hpe jahkum tsup ai re. Dai majaw, nnan hpang ai hpe n chye ai sha, jahtum hpe chye na na ngu ai gaw, gara hku mung n mai byin ai i. Anhte yawng yukshin yu ga, yukshin daw htum wa maga shang yu na, yukshin ka ting ngai chye na sai law ngu gaw, masu ai she re dai. Dai majaw ya anhte ga shaka dingsa hpe anhte hkaja ai ngu gaw ya, ndai bu hkawm laika hpe yu mat wa yang mung, bu hkawm laika 6 kaw mung, hpa hpe mu lu i nga, ndai English hku gaw Nazarite nga i, anhte Jinghpaw hku gaw Nazari ga shaka la ai lam nga, Nazari ngu ai uhpung uhpawng i masha, gara hku Karai Kasang a man kaw ga shaka la ai lam hpe ka da nga. Dai lam hpe anhte daw ga shaka ningnan hte bai yu wa sai daw kasa laika i, kasa Yawhan a prat kaw, daw kaba 18, daw kaba 21 hkan e bai galaw hpe mu lu. Anhte Chyum laika kaw mung law law mu lu ai. I, hpa majaw, i, Samsun kara n daw ai, i, hpa majaw, tsabyi chyaru n mai lu ai, ngu ai lam hpe chye na na matu gaw, ya ndai bu hkawm laika daw kaba 6 kaw rawng ai, Karai Kasang hte tawn da ai ga sadi ni hpe n chye na ai sha, n mai byin ai re majaw, i, ya dai bat gaw, ndai bu hkawm laika daw kaba 6 kaw mahta re nna, ndai ga sadi hte chyeju ngu ai ga baw hte bai garan kachyan yu hku re. Anhte Karai Kasang chyeju lahkawng nga ai. I, anhte kamsham ai ni asan sha chye na matu, sumsing mungdan hte seng ai chyeju, ngai galoi mung tsun ai. Anhte shakut la n mai, Karai Kasang jaw ai chyeju san san re. Karai Kasang jaw ai re majaw, anhte lu ai re majaw, kam ai ni yawng anhte lu ai. Anhte galaw ra ai lam langai sha nga. Hkye hkrang la ai chyeju hpe lu da sai ni re majaw, hkye hkrang la ai masha langai hku na mungkan ga ntsa gaw asak hkrung ra. Dai majaw masha hpe yu yang, nang gaw hkye hkrang la sai, hkrum sai i, n hkrum sai i, ngu ai hpe, ndai wa n-gup kaw na tsun shapraw n ra, anhte makau kaw na yu ai ni chye, oh, dai wa gaw hkye hkrang la hkrum sai wa rai nga ai. Dai wa gaw n-gup kaw na she tsun nga ai, hkye hkrang la ai lam hte n dan shi wa rai nga ai. Gara hku anhte masat ai, sat lawat hpe yu na masat ai rai nga ai. Maga mi de gaw, mungkan ga ntsa asak hkrung nga ai aten hta, Karai Kasang jaw ai chyeju ni mung nga. Dai hpe gaw, ya Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang madun tsun nga ai hte maren, Karai Kasang jaw ai ga sadi kaw hkan nang yang, Karai Kasang shi a ga shaka nga ai hte maren shi a chyeju ni hpe shatup ai. Shi hte jaw da ai ga sadi hpe anhte masha ni run ai rai yang, Chyum laika gaw asan sha tsun ai, dai chyeju ni hpe ngai bai dawm la na re. Dawm la na re. Ya dai majaw, dai bu hkawm laika daw kaba 6 hpe yu ai shaloi, anhte mungkan ga ntsa asak hkrung taw nga ai aten hta, mungkan ga gaw anhte hkam la lu na chyeju ni hpe anhte madu la lu na matu, Karai Kasang hte anhte a lapran hta jaw da ai ga shaka, jaw da ai Karai Kasang a matsun ni hta anhte ga sadi dung na, gade ahkyak nga ai, ngu ai hpe mu lu ai lam re. Ya ndai Bukawm laika daw kaba 6 hpe yu dat ai de, hpa lam hpe mu lu i, nga myit ngai tsun sai. Ga baw nan Nazari ga shaka la ai lam nga i, English gaw Nazarite nga i. Ndai gaw hpa re i, nga yang gaw, masha uhpung uhpawng langai, i, masha langai lahkawng mung mai byin ai, masum mali pawng da ai lam mung mai byin ai, da. Yuda ni a uhpung uhpawng re, i, hpa majaw byin wa ai, i, ndai Nazari ngu ai masha ni gaw hpa majaw byin wa ai i, ngu hpe labau hpe yu ai shaloi, Israela amyu sha ni gaw hkinjawng amu hpe gun na matu, Israela amyu sha ni kaw na Lewi amyu sha rai ra, Lewi kaw na Arun a aru rat rai yang she hkinjawng amu mai gun ai. Rai timung, Israela amyu sha ni kaw na sha, Arun amyu gaw n re ai, i, Karai Kasang masat da ai ru sai kaw na hkinjawng amu gun hpai na Lewi amyu kaw na mung n re ai. Rai timung, Karai Kasang a amu magam hpe hkinjawng langai hku na gun mayu ai, nga ni nga. Dai ni gaw, ya ndai Nazari ngu ai, Nazarite ngu ai ga shaka hpe galaw ma ai, da. Dai majaw dai uhpung uhpawng byin wa ai lam re, da. Tsun yu u ga gaw, Karai Kasang a man hta, Karai Kasang masat da ai Arun a dinghku nta masha hta lai nna, hkinjawng ngu ai n mai byin ai. Rai timung, ya na ga shaka la re nna, Karai Kasang a shawng kaw hkinjawng amu hpe gaw mai galaw ai. I. Ga shadawn tsun nga nga yang, anhte buga hpung gaw hpung up gaw ngai sha rai nga. Rai timung, anhte hpung masha ni kaw na hpung up n rai timung, Karai Kasang hte shi hkai shi ga shaka la re nna, hpung up hta grau nna kangka hkra, nawku hpung masha ni hpe chye tsawra ai, chye lakawn ai, chye woi lam madun ai, chye pawn ba ai, amu hpe galaw ni mung law law nga ai zawn, ya Israela amyu sha ni kaw mung, ndai Nazari ngu ai ga shaka la ai uhpung uhpawng gaw, hkinjawng gaw n re, rai timung, hkinjawng amu ni hpe galaw ai lam re. Dai hpe tsun ai. Lachyum gaw hpa re i? Lachyum gaw Karai Kasang hte ga shaka la ai nga re majaw, tinang a ahkying aten asak aprat, tinang a aru, arung arai, tinang a kashu kasha hpe Karai Kasang a matu ngu nna, Karai Kasang hpe ap nawng da ai, i, Karai Kasang hpe myit maju jung rai nna, Karai Kasang hpe jaw da ai, Karai Kasang hpe ga sadi tawn da ai masha uhpung uhpawng hpe Nazarite, Nazari galaw ai lam re ngu nna Chyum laika hta mu lu. Dai Bukawm laika daw kaba 6 hpe hti dat ai hte, hpa tsun ai i nga yang, Karai Kasang gaw Mawshe hpe Israela amyu sha ni hpe tsun shut ai. Nanhte Israela amyu sha ni kaw na num rai rai, la rai rai. Num mung mai, la mung mai da, ndai Nazari galaw na matu, i, Karai Kasang hte hkinjawng amu gun na matu, hkan nang ra ai lam ni hpe tsun mat wa ai lam rai nga. Ya ndai Karai Kasang hte ga shaka la ai ngu shaloi, ndai Nazari ngu ai i, masha ni a lam hpe anhte Chyum laika, ndai dingsa hta gaw kadai hpe anhte shawng nnan mu lu i nga, anhte yawng chye chyalu Samsun rai nga. Samsun gaw asan sha rai nga, shi kawa gaw Dan amyu she re, Lewi amyu kaw nan re, Samsun a prat tup gaw Karai Kasang hte seng ai amu magam ni hpe gun ai. Ngu na Samuela, kanu daw kaji ai ten kaw na, Karai Kasang a amu gun na matu, myihtoi Eli gaw ap kau ai rai nga. I, ga shaka dingsa de du wa yang mung, hkalup sara Yawhan, i, asak prat hta, i, ndai Karai Kasang hte ga sadi la da ai, ndai Nazari ngu ai i, Nazarite galaw ai, ga sadi la da ai lam ni hpe shanhte galaw ai, ndai masha ni a asak prat hta mu lu ai. Mayat Karai Kasang hte ga shaka la ai ndai hkinjawng amu gun na, hkinjawng gaw n re, hkinjawng amu gun na matu nga shaloi, num rai rai, la rai rai, i, mai nga re majaw, i, num ni n nga ai i, nga Chyum laika gaw yu ai shaloi, num hpe gaw n mu lu. Rai timung, Yuda ni a labau hpe anhte yu ai shaloi, ndai htaw first century ram ram i, jau ai ahkying ten hta, ndai Helena ngu ai hpaw mi langai nga ai. Ndai hpaw mi gaw shi hkum shi Karai Kasang hte ga sadi la nna, shi a ahkying ten asak prat mahkra hpe Karai Kasang hpe nawng da ai, ndai Nazarite galaw ai hpaw mi re. Hpa majaw nga yang, shi kasha hpe htaw majan kaw na, i asak n si ai sha, Karai Kasang bai hkye la ai chyeju hpe myit dum nna, shi hkum shi Karai Kasang hte ga sadi jaw da ai lam re. Lachyum gaw hpa rai i nga yang, ya ndai Jinghpaw gu Nazari ngu ai galaw ai lam gaw, lachyum gaw hpa rai i, masha e n mai byin sai, masha e n mai galaw la ai, ya anhte myit mang na myit htum mat sai lam, rai timung, anhte grai ra ai, marin ai, lu mayu ai lam hpe Karai Kasang kaw kyu hpyi nna, tinang hpyi ai ga hpe Karai Kasang mung na re nna, Karai Kasang jaw ai shaloi, Karai Kasang a chyeju hpe myit dum nna, Karai Kasang hpe kalang mi bai, tinang hkum tinang mi rai rai, lu ai arung arai kashu kasha mi rai rai, Karai Kasang a matu nga na bai ap nawng kau ai lam hpe Nazari galaw ai lam re. Yuda ni a labau hta gaw n law htum, nhtoi 30 ya galaw ra ai, law htum gaw nhtoi 100 ya galaw ra ai, nga i, kanoi, shata masum jan re ga rai nga, rai timung, prat tup galaw ai ni mung, dai hku ga sadi, Karai Kasang hte ga sadi la ai ni mung nga ai, ga sadi la ai ni mung nga. Anhte Chyum laika gaw, Tara agyi laika hpe yu ai shaloi, daw kaba 13 gaw anhte Samsun a lam hpe mu lu i. Samsun a kanu, shi htaw, Samsun hpe gun da ai aten kaw na, i, lana mi shi gaw lamu kasa sa re da sa tsun ai. E, na a kan kaw na ma gaw da, i, na a kan kaw na ma gaw lak la ai re majaw, ndai lamu kasa gaw ndai Samsun a kanu hpe hpa tsun ai i, nga yang, dai re ai majaw sadi u, i, sadi u. Nang dai ma hpe gun da ai re majaw da, tsa pyi hkum lu, chyaru mung hkum lu da, n san n seng ai baw hpa mung hkum sha e da, ma ndai gaw hkritung kaw nna Karai Kasang a Nazari masha rai na ra ai majaw da. Htaw hkritung kaw na nan Karai Kasang hte ga shaka la da ai lam ngu hpe mu lu. Kata kaw rawng ai ma gaw Karai Kasang hte ga shaka la da ai ma re majaw, kanu hpe sadi jaw ai ga rai nga. Tsabyi n mai lu ai, chyaru n mai lu ai, ndai ma shangai wa yang mung, shi a baw hpe doi ya lu na n rai, kara n mai zen ai. Hpa majaw nga yang, na kan kaw na ma gaw, ya ngai jaw ai ga sadi hte maren nang hkan shatup ai rai yang, tai wa kaba wa yang, Israela amyu sha ni hpe Hpilisti ni kaw na hkye la ai wa tai na re. Chyangai shi ai, kanu hpe lamu kasa sadi jaw ai, sadi jaw ai, kaja wa shangai wa ai shaloi mung, Samsun hpe shi kanu Karai Kasang a lata kaw ap rai nna, Karai Kasang a amu magam prat tup gun na matu ap kau ai hpe anhte mu lu. Samuela, dai hte maren sha rai anhte yawng chye ai, Hana, ma n mai lu sai, myit htum sai. Rai timung, Karai Kasang bai shi lu mayu ai law, myi man kaji ai. Dinghku nta masha ni a man kaw, i, amyu, i, tinang a mare uhpung uhpawng kata kaw myi man n lu ai. Karai Kasang kaw hpyi shahtau ai shaloi, Karai Kasang a mauhpa amu jaw ai a marang e, Samuela ngu ai ma hpe lu ai. Lu ai shaloi shi dum ai. Ndai ma gaw ngai hpyi ai hpe Karai Kasang na na, Karai Kasang jaw ai ma rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang hpe shi a prat tup na matu ap kau ai. Chyum laika gaw dai hku tsun ai, prat tup. 30 ya n re, nhtoi 100 n re, htaw prat tup na matu ap kau ai. Tsun yu ga gaw mayat ngai tsun ai hte maren, n mai byin ai lam hpe Karai Kasang gaw hpyi ai, Karai Kasang jaw ai. Jaw ai re majaw, ndai mauhpa amu hpe Karai Kasang hpe shakawn ai hku na, Karai Kasang lata de sep kawp bai ap kau ai lam hpe Nazari galaw ai lam re, dai tsun ai. Ya ndai Chyum laika kaw yu ai shaloi, ndai Nazari galaw ai ni hta hkan sa hkan nang ra ai lam masum nga ai, da, mayat tsun sai, tsabyi hte seng ai. Tsabyi si htaw atum kaw na hpyi du hkra, shi hte seng ai lusha langai mung n mai sha, kara n mai zen ai, si mang n san n seng ai hpe n mai hkra ai, dai lam masum rai nga. Ya ndai Samsun a kanu a lam hpe yu ai shaloi, mayat ngai tsun sai i, Samsun kaba wa yang she n mai sha n re, hkan nang ra na, htaw kanu hkritung kaw na nan, kanu mung hkan nang ra ai, ngu hpe mu lu ai. Dai hpe hti ai shaloi, ngai hpa hpe dum ai i, nga yang, ya dai ni anhte kanu kawa tai ai ni, anhte ma ni shangai wa ngut ai hpang, akyu hpyi ai, Karai Kasang a man hta myi man pa u ga, Karai Kasang jai lang ai kasha rai u ga, Karai Kasang a matu ap nawng u ga, nga anhte hpyi chye. Rai timung, anhte hpyi ai hte maren, dai ma Karai Kasang a man kaw myi man pa na matu, Karai Kasang jai lang na matu, Karai Kasang a kashu kasha tai na matu, anhte kanu kawa ni, grau na kanu ni, ma hpe anhte hkritung kaw rawng ai aten kaw na sadi ra ai, ngu ai lam hpe mu lu nga. Lamu kasa gaw, Samsun na kanu hpe nang mung hkum sha hkum lu, n san seng ai hkum galaw sadi u. Dai ni anhte kanu kawa ni grai dum ra ai lam re. Kalang kalang anhte shangai ngut ai hpang she, i, shangai ngut ai hpang she, Karai Kasang kaw ap ai lam galaw. Kaja nga yang gaw, Karai Kasang kraw kata kaw anhte hkritung kaw gun da ai ma, Karai Kasang kaw myi man pa na matu gaw, ma lu sai law, ngu ai shani kaw na, n mai tsun ai ga, n mai myit ai lam, n mai galaw ai bungli, n san n seng ai lam ni mahkra hpe anhte hpa byin ai? Kanu nan woi koi kau ra. Koi kau ai hpang she ndai shangai ai ma mung, yet tsun ai hte maren, Karai Kasang hte ga sadi jaw ai lam hpe shi matut na jahkum tsup lu ai, ngu ai lam hpe mu lu. Dai ni anhte law malawng gaw, ma ni kaba wa Sunday school law law sa, sara ni hpe Chyum laika sharin chun, i, ma myi man pa wa na re ngu, dagu shadu chye loi loi, n rai nga, Chyum laika gaw yu shaloi, Karai Kasang jaw ai htaw, anhte hkritung kata kaw rawng ai kaw na, anhte kanu kawa ni sadi ra nga ai, ngu ai hpe mu lu ai. Matut na yu ai shaloi, hpa majaw Karai Kasang gaw shi hte ga shaka la da ai ndai Yuda amyu masha ni hpe tsabyi si, tsabyi hte seng ai, n sha shun ai rai, ngu yu ai shaloi, tsabyi ngu da, tsabyi ngu ai gaw da, Yuda masha ni a matu gaw kumla, shanhte a hpa kumla rai nga, ndai pyaw ai, i, myit pyaw ai, myit ngwi myit pyaw ai ngu ai lachyum nga ai da. Tsun mayu ga gaw, ndai tsabyi hte seng ai lam hpe n sha ai ngu gaw, mungkan ga na hte seng ai, myit pyaw, myit ngwi myit pyaw ai lam hpe n galaw ai ngu hpe rai nga. Mungkan ga hte seng ai myit pyaw ai, ndai pyaw hpa lam hpe n galaw ai, Karai Kasang a matu, i, myit pyaw lam hpe tam ai, ngu ai kumla a majaw, ndai tsabyi hte seng ai lam hpe n galaw ai lam re, n galaw ai lam re. Ya dai ni, anhte a sak hkrung lam hta mung, kalang kalang anhte n kaja ai hkum galaw, n kaja ai hkum galaw ngu sha anhte tsun ai i. Rai, n kaja ai lam hpe yawng grai kam galaw chyu re, i, ngai kaw na hkawt. Hpa majaw kam galaw, anhte myit chyu ga, i. Masha ni n kaja ai ngu she mu timung, anhte galaw ni a matu kaja na galaw rai nga, pyaw na galaw rai nga i. Nau hkum pawt nga timung, kalang kalang nkau mi lu pawt dat jang she hpa myit ai, myit zeng nga su i, hpa n rai timung, jahkring grai pawt ja ai ni nga, lu pawt kau she shi mung myit kaw hpa myit ai, grai shi na matu grai nga pyaw zawn nga i. Nau pawt ai n kaja rai yawng chye, rai timung, ndai pawt kau ai mahtang tinang myit hpe hpa myit ai, shapyaw jaw ai zawn nga. Ye nkau mi anhte asai rawt ana lu ai wa shan n mai sha ai, i sha yang, si wa na re chye ai, rai timung sha ai, hpa majaw, tinang na matu pyaw nga, ndai wa shan asau lu mayu dat yang she, myit kaw hpa byin ai, zeng nga, tsun mayu ga gaw, n kaja ai hpe galaw na matu gaw masha shagu, n galaw na matu gaw masha shagu chye, rai timung, n kaja ai lam gaw tinang myit hpe hpa byin ai, shapyaw jaw nga. Ya Yuda masha ni hpe tsabyi hkum sha ngu gaw, mungkan ga na pyaw hpa lam ni hpe nanhte hkum galaw, ndai pyaw hpa lam a malai, tinang a prat hpe Karai Kasang a lata de ap kau ai lam re, ap kau ai lam re. Dai majaw anhte a sak hkrung lam hta mung, anhte langai hpra de gaw dung na myit chyu na lam nga, tinang pyaw hpa lu na matu, tinang hpa galaw ai rai i, nkau mi, nawku Htingnu, nawku jawng de seng ai lam ni hta aten n lu jaw ai, bungli galaw ai, yup n hkru ai, yan de shakut sha ra ai, nkau mi bat mi 6 ya galaw ai, 7 ya galaw ai, teng ai, aten n lu jaw ai teng ai, yup aten hpe kashun ra. Rai timung, gara gaw aten grai lu jaw i, nga ngai maram taw nga, anhte nawku hpung masha ni Facebook ntsa gaw grai aten lu jaw hpe mu lu. I, shana wa ba sai nga Facebook hte myit shapyaw la ai lam rai nga. N mai galaw i nga, mai galaw ai. Rai timung, Facebook hte myit shapyaw la ai nayi hkum mi ram shapyaw na malai. I, dai kaw na, nayi 30 daram sha myit shapyaw la, nayi 30 daram gaw hpa byin ai? Chyum laika hti. Nayi 30, minit 30 daram gaw hpa byin ai? Akyu hpyi. Minit 30 daram gaw buga hpung de seng ai lam hte myit re yang gara hku rai na kun? Tsun yu ga gaw Nazari, Karai Kasang a matu nawng ai ngu dai hpe tsun ai rai nga. Nkau mi sa lu lu yang she pyaw ai, ngaja re chye lu mayu dat yang she zeng nga ning nga i? Dai a malai, ndai mayu na malai, Karai Kasang a mungga hpe mayu kau ai, ndai Karai Kasang hpe ga sadi jaw ai lam re. Dai rai nga, dai rai nga. Dai majaw anhte a asak prat hta, tinang myit hpe shapyaw ai lu ai hpa lam ni re i? Nkau mi masha lam lu shatan yang she zeng nga ning nga, nkau mi lu mani yang she zeng nga ning nga, nkau mi nta lu wam yang she zeng nga ning nga, ndai lam ni hkum galaw ngut n tsun ai, galaw ga, rai timung, i, gau ngwi, gau ngwi, gau ngwi, dai lam ni mahkra hpe anhte Nazari ndai masha ni zawn, Karai Kasang maga de grau na i, ndai ni hpe tawn kau na, tinang asak prat hpe Karai Kasang maga de grau na nawng kau ra ai, ap kau ra ai maga de rai ra ai, ngu nna, ndai Hkawm laika daw kaba 6 hpe hti yu shaloi, anhte dum hprang na lam hpe mu lu. I, kalang la anhte shadu chye Samsun gaw, i, kara zen kau na, Karai Kasang jaw ai n-gun ma mat ai rai nga ai. I, dai gaw ma ni chye na hkra tsun ai ga rai nga. Rai timung, dai ni anhte langai hku na shadum yu gaw, hpa majaw Samsun Karai Kasang jaw da ai n-gun atsam, maga mi hku yu nga, Karai Kasang jaw da ai chyeju hpa majaw Karai Kasang hpe dawm la kau ai rai. Kara n daw na n rai nga. Samsun gaw Karai Kasang de ga shaka la da ai, kara n mai daw ai nga hpe daw kau ai majaw, maga mi hku na Karai Kasang de jaw da ai ga sadi hpe run ai majaw, Karai Kasang bai dawm la kau ai lam re. Tsawra ai nu wa ni, ya dai gaw dung taw nga ai ni, anhte lai wa sai aten hta, tinang hte Karai Kasang sha, i, ga sadi la da ai, ga shaka la da ai lam ni law law nga na re. I, kalang kalang anhte n dum ai. Rai timung, anhte a Karai Kasang gaw anhte tsun ai lam ni mahkra hpe na ai zawn dum ai Karai Kasang re, ngu hpe Chyum laika gaw n mu lu. Grau na anhte New Year du wa yang, akyu hpyi she majai re na i, Karai Kasang e, dai ning tup gaw n galaw sa na re, dai lam ni n kaja ai lam ni mahkra hpe ap sai law. Hpung up wa akyu hpyi yawng amen tsun. Dai gaw Karai Kasang a man gaw ga shaka la ai rai nga. Rai timung, bat 2 bat 2 nga yang, tinang ga shaka hpe hpa byin ai? Malap kau ai. Ga sadi run ai. Run ai a marang e hpa byin ai? Chyum laika gaw asan sha re, Karai Kasang jaw da ai chyeju hpe bai dawm la ai. Ya Israel myu sha ni hpe Karai Kasang tsun ai, nanhte ya lu su sai nga mai sai, dum nta kaja ni lu rawng sai, i, dusat yam nga ni hte nanhte grai lu su wa sai, hkum malap ta. Nanhte hte nanhte a nji nwa ni a lapran tawn da ai nye a ga sadi nga ai. Nye a ga sadi hpe run ai shani gaw dai chyeju ni hpe bai ngai dawm la na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte mungkan ga ntsa asak hkrung taw nga ai ten hta, chyeju, chyeju, chyeju ngu hte, ngu hte, dai chyeju ni hpe lu na na matu, nang Karai Kasang hte nang jaw da ai ga sadi langai hpra hpe nang dum re na, madu shadan na, hkan shatup na matu ahkyak nga ai. Ya ndai Karai Kasang de ga sadi jaw ai, ngu ai shaloi, sakse hkam yu ai lam langai nga ai. Ndai lam hpe tsun na kun, n tsun na kun, ngu na grai myit ai i? Rai timung, nye prat gaw ngai kaja wa hkrum tup wa ai lam re ai majaw, tsun dan ai. Ngai taw daksu lung ai ahkying ten hta, anhte gaw dusat tsi jawng lung ai rai nga, taw Pyinmana Yezin kaw lung ai i? Taw nam kata kaw re ai majaw, hpa pyaw na lam n nga. Anhte ma ram re ai majaw, ya ndai ga hku tsun nga nga, casino rai nga i, hpai grai kasup ai i, anhte jawng ma ni, hpai grai kasup ai. Ngai mung jawng she n sa hkra hkra rai, hpai kasup ai rai nga. Shana mi gaw hpai grai sum mat wa, jawng mung n kam sa mat wa. I, asawng shat, sa sha sha, asawng shat mung, mari sha na pyi n nga mat wa. Hpai nau sum na lana mi gaw, ka, dai shana, dai na gaw ngai hpang jahtum kasup sa na re, ngu, dai na dang sai kaw na gaw, ngai prat tup n kasup sai, dai na dang na matu, Karai Kasang kaw akyu naw hpyi ga, ngu na, hpai n kasup shi yang, dai shana ngai taw waranda de pru mat wa na, Karai Kasang de ga shaga, Karai Kasang e, ngai laika bai shakut na, rai timung, ya hting tup ngai hpai sum sai, nta kaw na jaw dat ai rung rai timung, yawng pawng sha na i, yup na, yup ra pyi n nga mat sai i, palawng ni mung yawng taw manaw manang ni gaw du mat wa. Karai Kasang e, dai na sha ngai hpang dang na ahkang jaw rit. Dai na ngai hpai kayat na dang sai kaw na gaw, ngai nawku jawng man man sa, jawng man man lu, lung na ngai ngut hkra galaw na re, ngu na grai ging gang kyu hpyi re na, dai shana tup kayat, ai kaja wa dang ai i. Dang ai, ngai hpang nhtoi htoi gumhpraw gai dang na ngai myit jaw, kyu hpyi na gaw n rai na re, ngu i. Karai Kasang gaw hpai n kaja ai hpe galaw wa me, dai shaman ai gaw n mai byin ai, ngu na ngai dai hku myit ai. E, dai majaw, ya, hpai dang ngut ai bang, jahkring kaw na ngu mung nau gaw lachyum n pru nga, ngu i, matut kayat ai i, matut kayat re. Dai hku ngut mat wa. Ai, hpang jahtum ngai ndai jawng kaw na, Yezin jawng kaw na, jawng ngut hkra i, sharawun, masha sharawun mi n byin ding, dusat sharawun wa mi byin byin shakut na, ngu ai wa, n myit mada ai sha, jawng pyi n ngut ai sha, jawng kaw na, pru mat wa ra. E, ngai hpa dum ai i, nga ram na, aten na na hkying ten hta, aw, i, ngai ndai hpai kayat ai shana hta Karai Kasang hpe ngai ga sadi jaw da ai. Ngai n galaw na ngu ai bungli hpe, i, hpai kayat hpe Karai Kasang shaman jaw ai n rai timung, ngai jaw da ai ga sadi hpe ngai she malap kau nga ai, Karai Kasang gaw she adum nga hka. I, ya ngai hpe ga sadi ngai n dung ai re majaw, jawng chyawm ngut, chyawm ngut, jawng kaw na hpa byin ai, pru mat wa ra. E, tsun mayu ga gaw, anhte langai hpra asak hkrung lam hta, Karai Kasang hte tinang hte jaw ai ga sadi ngu ai gaw, yawng ahkyak ai chyu re, yawng ahkyak ai chyu re. Yu maya n ahkyak ai ga sadi, kaji kaba ngu n nga, kaji kaba ngu n nga. Ngu na Karai Kasang hpe tinang jaw da ai ga sadi gaw, tinang she n dum mat wa timung, Karai Kasang gaw galoi mung hpa byin ai, dum nga ai. Dai rai nga. Dai majaw, anhte mungkan ga ahkying ten, nga ai ahkying ten hta law malawng Karai Kasang hpe ga sadi jaw ai gaw, anhte New Year, i, New Year shana gaw ga sadi aging gang jaw ai shana rai nga. E, Chyum laika gaw tsun ai, Karai Kasang hpe ga sadi jaw yang, jaw ai hte maren shatup ra ai. N shatup yang, Karai Kasang gaw nang hpe hpa byin ai, jaw da ai chyeju kaw na bai dawm la na re ta. Karai Kasang hpe ga sadi n lu shatup ai rai yang, Chyum laika gaw dai tsun ai, ga sadi hkum jaw. Karai Kasang hpe majoi majoi challenge n mai galaw ai ngu lachyum n re ga ra nga. Kalang kalang anhte loi loi, i, masha wa, hpung up ni, anhte tingnyang ntsa kaw na hpa hpyi re n chye, i, hpa yin la shangun ai re n chye, anhte loi loi amen tsun. Ndai gaw ga, tape ga sadi ngai galaw na yes ngu ai lam rai nga. Rai timung, tau tingnyang ntsa kaw na wa hpa hpyi na hpa ga sadi jaw dat re n chye, tinang gaw amen chyu nga, amen chyu nga, yawng ga sadi hkam la, dai ga sadi ni hpe tinang ga shaka ni hpe tinang dum ai n nga, bai n dum, bai run. Prat kaw anhte chyeju hkalut ai ngu gaw, myen ga hku tsun nga, asan rai nga, hpa majaw, Karai Kasang gaw chyeju jaw nga ai, anhte gaw ga sadi run ai re majaw, shi a chyeju ni hpe dawm la na nga hte maren, bai dawm la ai lam sha re, bai dawm la ai lam sha re. Ya dai ni anhte ga shaka ningnan de du wa ai Madu Yesu Hkristu a chyeju npu kaw asak hkrung ai. Sara e anhte Karai Kasang hte hpa ga shaka n ra sai gaw, ya dai ni anhte Madu Yesu Hkristu nan tsun ai, anhte hte la da ai ga shaka nga, dai gaw hpa re i? Madu Yesu na shana sha ku rai nga, galaw mu da, ngai hpe adum nga na matu galaw mu. Ya dai ni anhte shawa a man, Karai Kasang a man kaw hkat lu hkam ai, ngu gaw, poi daw sha na matu n rai timung, hkat lu hkam da sai ni mahkra gaw poi daw shang na ngu ai ga sadi hpe jaw ai re, jaw ai re. Rai timung, kalang kalang anhte poi daw shang ai ngu gaw, Karai Kasang hte ga shaka tawn da na shang ai ngu hta, ya, kalang kalang a, dai ni gaw chyinghmyi rau rai nngai, poi daw nhtoi mung rai rai nngai, poi daw naw wa sha kau ga, nkau mi nawku jawng na la dum nta de la wa ya ai, mu na, n gawn n sawn, poi daw sha kau ai, nkau mi hkrup na me, poi daw shang sha nga ni mung naw nga. E, tsun yu ga gaw, poi daw shang ai ngu gaw, Karai Kasang hte nang ga shaka la da ai ngu ga sadi hpe dum na shang ra. Ndai ga sadi hpe n dum ai sha nang shang ai rai yang, poi daw kaw lawm ai Karai Kasang a Madu a chyeju ni mahkra hte nang hte n seng ai. Nang poi daw gade mung sha u. Ndai ga sadi sha n rai yang, Madu Yesu Hkristu tsun ai na ana ni yawng mat na nga chyeju nang hte n seng ai. Madu Yesu Hkristu a sai hte maren nang bai kashin kau ai, nang gaw awng dang ai wa re, dinghpring ai wa re, san seng chyoi pra ai wa re, ngu ai chyeju mung nang hte n seng ai. Ga sadi hpe n dum ai sha poi daw shang ai rai yang, dai majaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a poi daw shang na ni rai ga ai. Tinang myit hpe tinang dinglik yu u. Nang byin ai, n byin ai, nang mara lu ai, n lu ngu hpe dinglik shut ai n rai nga, nang hpa majaw Madu a poi daw de nang shang wa ai rai. Ga shaka nga. Ndai ga shaka gaw hpa re? Shi hpe dum nga na matu. Shi hpe dum ai ngu gaw hpa hpe dum ai re? Shi a chyeju hpe dum nga. Shi a chyeju ni gaw hpa re? Anhte muk sha yang majai, sai ngu ai gawm hpe lu yang, anhte tsun ai ga gaw shi a chyeju rai nga. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte Karai Kasang hte seng ai amu magam ni mahkra gaw, i, anhte Jinghpaw ga hku tsun nga yang, chyai la pai, n-gawn n-sawn galaw na lam langai mung n nga. Ga shaka dingsa prat kaw she rai yang gaw, ngai galoi mung tsun tsun ai, i, ya ndai kaw na nga ai hpung up kaw na hkawt, Karai Kasang a man kaw yawng si na sha rai nga, i. Rai timung, Karai Madu Yesu Hkristu a chyeju a marang e sha, dai ni anhte gaw shut ai, shut timung, Karai Kasang gaw tsawra ai Karai Kasang re majaw mara dat ya, anhte majaw i n rai nga, Madu Yesu a marang e, dai ni mung anhte myit masin hpe shajin re na, anhte nawku hpung kaw ga shaka nga ai, Karai Kasang hte ga sadi tawn da ai hte maren, dai ga sadi hpe myit dum let, dai Madu Yesu Hkristu galaw ai chyeju ni hpe mung myit dum let, shana sha ku de shang sa wa ga, ngu nna yawng hpe ga saw mayu hku re ngu, ya ahkying ten hta shana sha ku hte seng ai kaw karum na matu lit ang ai hpungtau ni